Once again, good evening, ladies and gentlemen. I'd want now to ask you to rise up for the singing of the national anthem. Thank you. Thank you very much, ladies and gentlemen. We can take our seats. Tikoza kukhala. Usiku wabwino kwa inu nonse ndipo tikulandireni kuchokera kuno ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe komwe tikubutsirani mtsutso wa atsogoleri omwe adzapikisane nawo pa chisankho cha pa 16 September 2025 kuno ku Malawi. Dzina langa ndi Joab Frank Chakaza. Usiku uno ndikhala ndikuyendetsa mtsutsowu ndi mzanga Lea Malekano. Mwapadera ndikulandireni atsogoleri amene mukutenga nawo mbali pa mtsutso umenewu. Pa mtsutso umenewu tinayitana atsogoleri a zipani zisanu: People's Party PP, Malawi Congress Party MCP, UTM, United Democratic Front UDF, komanso Democratic Progressive Party DPP. Koma mene mukuonera pamu atsogoleri amene anatsimikiza komanso anaonesa chidwi kuti akhoza kutenga nawo mbali pa mtsutso umenewu ndi amene mukuwaonawa: a Joyce Banda a PP, Dalitso Kabambe a UTM, a Tupere Muluzi a UDF. Ndikuthokozeni nonse chifukwa chovomera kubwera ku mtsutso umenewu. Mtsutsowu akonza ndi a Malawi Presidential Debates Task Force. Ndiye tisanayambe mtsutso umenewu timafuna tikukumbutseni atsogoleri athu za malamulo a mtsutso amene mwauzidwa kale ndipo mwavomereza kuti mutsatira malamulo amenewa. Pa mtsutso umenewu tikhala tikuyang'ana madera atatu: zachuma, economy, ulamuliro wabwino, good governance, komanso kupeza thandizo lofunikira pa umoyo wa munthu, access to social services. Mtsogoleri aliyense apatsidwa mphindi ziwiri zoti apereke mawu otsekulira. Kenako tiyamba kupereka mafunso ndipo mukuyembekezeka kumayankha mafunsowa mu mphindi ziwiri zokha. Pamene palipo funika kufunsafunso potsatira yankho lanu, muzikhala ndi mphindi imodzi yokha kuti muyankhe kapena kuyankhapo pa zomwe mzanu wayankhula ngati palipo funika kutero. Pamapeto pa mtsutsowu mtsogoleri aliyense apatsidwanso mphindi ziwiri kuti alankhule mawu omaliza. Mtsogoleri aliyense adzifunsidwa mafunso motengana ndi dzina lake lomaliza kapena kuti surname. N'chifukwa chake muona kuti atsogoleri athuwa tayika mmene tayikiramu tatengera ma surname awo. Mtsutsowu uchitika mchichewa. Tsopano ndi nthawi yoti mtsutso wathu uyambe.
mmene anafotokozera anzanga Joab, tikupatseni mpata kuti mukhoza kuyankhula mawu oyamba. Mu mphindi ziwiri zokha tatiuzeni masomphenya anu pa dziko la Malawi. Chifukwa chani mukuona kuti inu ndi mtsogoleri oyenera kutsogolera dziko lino la Malawi? Tiyambe ndi inu a Joyce Banda, muli ndi mphindi ziwiri. Ndikuthokozeni Mai Leya, ndipo ndithokoze onse amene abwera komanso azinzanga amene kupanga mtsutso umenewu. Ineyo ndaona kuti ndizofunikira kuti chuma cha dziko lino la Malawi tichiunikirenso, ndipo kuti ine ndiziyenereze kukhala mtsogoleri. Chifukwa chake ndi chakuti ntchito iyi nayigwira kale, ndipo mmene ndinkabwera kuzakhala president tinali pamene tilipa. Mafuta kulibe, chuma kulibe, anthu chakudya alibe, magetsi kulibe, ndalama za forex kulibe. Ndiye ndinachita chotheka ndi boma yanga kutembenuza chuma cha dziko ili. Chifukwa chake ndikuona ngati kuti apapa I'm on familiar ground. Ineyo ndiyenera kunena kuti I'm a tested leader. Tathokoza kwambiri a Joyce Banda. Adalitsoka Bambe, muli ndi mphindi ziwiri. Amalawi anzanga, dziko la Malawi tsopano lafika poyipa kwambiri. Moyo ukuwawa, chakudya chavuta, njala yativuta kwambiri, anthu akudya chitedze, akudya nyika, chifukwa fetereza adakwera mtengo kwambiri ndipo akukwererabe. Anthu akukanika kugula fetereza. Mbewu zinakwera mtengo kwambiri zachimanga, anthu akukanika kupeza mbewu. Ulimi wativuta, nthaka yaguga, tili ndi climate change, zakudya monga ngati dziko tikukanika kudzilimira zakudya zokwanira. Mabizinesi anthu ambiri alowa pansi, agwa, kotero kuti anyamata athu akamaliza skulu sakupeza ntchito kwina kulikonse. Zinthu zakwera kwambiri mitengo, monga la dzina la president athu pano, chilichonse chakwera paliponse. Pamene kapezedwe ka ndalama ka Malawi kachepa kwambiri, Amalawi ambiri akulira, Amalawi ambiri akuvutika, chitukuko kulibe. Chonsecho boma labwereka ndalama za nkhaninkhani zoposa 18 trillion kwacha mu zaka 5. Amangoyendayenda, kumangoyendera, palibe chitukuko chotakhoza kuchionetsa kwina kulikonse. Muzipatala mwathu kulibe mankhwala, masukulu akuapeza mwayi ndochepa, mafiza akwera, makolo akukanika kutumiza nawo ku sukulu. Mwatsala ndi 20 seconds. Misewu yathu mapoti okha, infrastructure kulibe, kunzuzu kulibe airport, ndi mavuto osiyanasiyana a dziko la Malawi. Pakufunika anthu amene akudziwa zakayendetsedwe ka chuma. Ine monga ngati governor wakale komanso budget director ndi munthu amene aphunzitsa za chuma. Tathokoza kwambiri Adalitsoka Bambe, 2 minutes yanu yatha. Atupele Muluzi, muli ndi 2 minutes. Zikomo kwambiri. Chuma sichikwenda bwino. Monga fotokoza anzanga, katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Zimene zikupangitsa kuti anthu asakhale ndi ndalama kuti agule chakudya. Zinthu sizili bwino pa nkhani ya chuma. Tikudziwa kuti umphawi wakwera kwambiri. Zaka 5 za mbuyomu pa mayiko tikamanena kuti kusauka tinali pa 50%, anthu osaukitsitsa mdziko muno. Chaka chino tikuthamangira 80%, mene atanthauza a World Bank. Tikudziwa kuti chumachi kuti chikonzedwe pafunika utsogoleri. Choyambirira ndikuthana ndi katangale. Chifukwa zimene zapangitsa kuti chikhulupiriro chitayike mdziko muno, makamaka anzathu amene amatithandiza ndalama, madonors, ndi nkhani ya katangale. Tiyenera kukhonza nkhani ya katangale. Komanso paufunika utsogoleri, leadership. Kuonetsetsa kuti anthu akhale ndi chakudya, anthu akhale ndi ndalama nthumba, tionetsetse kuti tikupereka kachitidwe katsopano. Monga mukudziwa kuti ine ndine mtsogoleri amene ndi wa generation yatsopano, amene tikudziwa kuti tikozosintha dziko lathuli. Ndayima pano ndi plan yonetsetsa kuti tikhonze chuma chathu. Plan yonetsetsa kuti Amalawi akhale ndi makobidi nthumba ndi chakudya ku nyumba. Ine ndikuku
ndikudziwa kuti tikhala tikulankhula za plan imeneyi pa mtsutso umeneyo. Ndikuthokozeni kwambiri. Zikomo. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Tiyambe mafunso athu madzulo ano, tiyamba ndi nkhani ya zachuma kapena kuti economy. Chuma cha dziko lino chimadalira ulimi, ndipo tiona kuti achinyamata akusowa ntchito. Tikuyankhula pano theka la achinyamata pakati pa zaka za 18 ndi 35 akusowa ntchito, pomwe 3% yokha ndi omwe ali pa ntchito zokhazikika, 5% amachita maganyu malingana ndi kafukufuku wa Afrobarometer wa 2024, ndipo amalawi opitirira theka ali pa umphawi wadzaoneni. Ripoti la World Bank la 2020 lidanena zimenezi. Ndiye nkhani ya zachuma ndiyofunika kuti inu mudati mwapatsidwa mwayi wotsogolera kapena kuyendetsa dziko lino mudzawunikirepo masiku 100 oyambirira. Mudzachita chani kuonetsetsa kuti kwacha ndiyo khazikika komanso katundu asamakwerekwere mtengo. Ndipo yamba tinamba ndi Dr. Joyce Panda, pano tiyambira ndi Atupele Muluzi, kenako timva kuchokera kwa Akabambe, kenako Dr. Joyce Panda. Muli ndi 2 minutes. Atupele Muluzi, mudzachita chiyani masiku 100 oyambirira? Chimene chopangisa kuti katundu azingokwera mtengo tsiku ndi tsiku ndi ndalama yakunja ikusowa. Monga mukudziwa kuti iti ndi official exchange rate 1750 mabanki, koma tikapita pansika tikuona kuti imene ndi 4400 pa black market. Izi zimene zikupangitsa kuti katundu azikhala kukwera mtengo tsiku ndi tsiku. Nde choyambirira kukonza exchange rate yathu. If tipanga liberalize exchange rate tsiku loyambirira, liberalization utanthauza kuti exchange rate yathu osati devaluation yayi. Liberalizing kuonetsetsa kuti exchange rate ikuenda by economics through market forces, supply and demand, kuonetsetsa kuti tupanga abolish the peg. Iziso tipangaso kuonetsetsa kuti prioritization in drama za foreign exchange, drama za kunja, tipititsa kuma sectors amene akubweretsa drama ya kunja. Titetsa kugula magalimoto anyuwani, tionetsanso kuti pali zinthu zina senera kuti tizigula. Monga ndipereke chitsanzo, pakali pano tikugula cement kuchokera kunja, pamene tikudziwa kuti tindi makampani mdziko muno amene akupanga cement. So choyambirira ndi kukonza exchange rate. The exchange rate. Liberalizing the exchange rate, abolishing the peg, kuonetsetsa kuti the economy realigns to make sure kuti tikoza kubweretsa economic growth through innovation. But the first thing we must do in the first 100 days ni kuonetsetsa kuti tikukonza nkhani yosowa drama yakunja, imene ithandize kupanga stabilize the exchange rate, komanso kuti drama simangokwera pa market pathu. Pamene tikachoka pamenepo ndipamene tiyang'aneno ma sectors onetsetsa kuti tapanga stabilize economy, tikuyang'ana innovation, tibweretse kachitidwe katsopano kuti chuma chathu chipite patsogolo. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi mafunso ena otsatira, ndiye musataye mtima kwenikweni tikupatsani mpata kuti mutilongosolere ziwiri zitatu, koma ndinafuna pano tipite kwa Dr. Kabambe kuti nanunso mutilongosolere funso lomwe lija 2 minutes. Nkhani ya kasinthidwe ka ndalama zathu ndi zakunja ndi nkhani yokhudza kuti kodi ifeyo timatulutsa kunja katundu ochuluka bwanji, timayitanitsa katundu wambiri bwanji kuchokera kunja. Amene amatipangira ndalama zakunja dziko lino ndali mafodya ati nda sugar, komano amene amagula zinthu zambiri kunja ndi boma. Boma ndimene magula zinthu zambiri kunja, limabwereka ndalama m'mabanki ndikumakagulira magalimoto odula, kumayendera kupitira kunja dziko lomwe lino kupanga zosiyanasiyana zimene akugwiritsa ntchito. 70% ya government expenditure imalowera kugulira zinthu zakunja. Mu 100 days oyambirira ife tiyangula mboma UTM tsiku lomwelo tikusinthiratu budget ya boma, ndicho linga chona kuti tichotse ndi kuchepetseratu zinthu zimene boma lamali magula ochokera kunja. Ndiye kuti madollars ochepa amene tili nawo tapeza kuchokera kuti sugar ndi fodya afanane ndi madollars amene industry ingafune kuyitanitsa zinthu zakunja kunja. Zikatero ndiye kuti ndalama yakwacha
ibwerera bwinobwino kukhala yokhazikika. Ikakhazikika ngati tikutulutsano zambiri kunja ndiye kuti ndalama yakwacha ikhazika tikhani ma reserves ochuluka. Ife sizapanga devalue ya sitikupanga devalue koma tikudzakonza kuti no chichepetse zimene boma limakisa ntchito. Tikatero tike 500 billion kwacha ku migodi, 500 billion kwacha ku ulimi, 500 billion kwacha ku mining, ku manufacturing, 500 billion kwacha tourism. Ma sectors 4 amenewa tikaka ndalama zimene 100 days imweyo tikamakonza so budget yathu zithandizira kuti ndalama zakunja ziyambe kupezeka zambiri, ndiye kuti takonza nkhani ya forex, ma reserves komanso ya ntchito za chinyamata dziko lino. Zikomo kwambiri Dr. Kabambe. Timve kuchokera kwa Dr. Joyce Banda, 2 minutes. Izizi tinazichita kale, tinalipeza dziko lili apa powawapa. Zimene takonza ife ndizakuti choyambirira kuyang'ana kwacha yathu, exchange rate yathu igwirizane ndi mmene ilili realistically, osakhala za fake chifukwa chakuti ku black market kuli mtengo wina komanso ku banki kuli mtengo wina. Ife maganizo athu ndionena kuti tichite kaye chotheka. Manifesto yathu tayigawa pawiri, tagawa ina imene tikuyitchula kuti quick fix, tione kuti anthu pakali pano mavuto amene akumana nawo m'mabanja tipange bwanji kuti achepe. Ndiye tagwirizana kuti mabanja muja mulowe ndalama, kuti mulowe ndalama mabanja muja, mukalowa ndalama anthu atha kugula sopano chakudya kumalowa nyumba muja. Ifeyo inflation imene yakwera kukafika almost 30% imakhala influenced ndi kusowa kwa chakudya pakhomo. Maganizo athu ndionena kuti tikathandiza anthu kukhala ndi ndalama pakhomo by establishing imene tikutchula kuti cash for work. Tinapanga kale 2012 anthu agwire maganyu ndalama zilowe nyumba. Kachiwiri tisonkhanise chakudya chogawa kwa anthu chifukwa pakali pano njala imene itibwere ikhala yoopsa kuposa iyi. Chachitatu taganiza kuti ifeyo tipitilize ndi kumanga nyumba zimene takhala tikumanga m'mizimu. We are going to build 1 million houses. Tikamamanga 1 million houses, it's creating employment ya maganyu yokuti anthu apita akakagwira kumene kuja. Usually tikamamanga 10 houses pamapezeka kuti pali anthu akugwira ganyu pamene paja. Komanso chomaliza tipeze njira yopangira yotsitsira mitengo ya katundu. Tathokoza kwambiri Dr. Joyce Banda. Lea? Kuchokera pa mfundo zimene mwafotokoza zokhazikitsitsira ndalama yakwacha, dziko lino lakhala likuvutika ndi ngongole. Tukamba pano lili ndi ngongole yopitirira 20 trillion kwacha. Mudzatani Amalawi atawukondani pa 16 September pano kuonetsetsa kuti dziko lino sili kubwereka ndalama komanso mukukwanitsa kupereka ngongole zimenezi. Tiyambe ndi a Joyce Banda. Choyambirira kwenikweni kuti tibwezerese ifeyo chuma chathu ndiye kuti tipange imene pa chizungu timati austerity measures. Austerity plan yosonyeza kuti tikuzimana kuti ifeyo tikapeza ndalama zija osamwaza. Ndalamazi muziko muno meti kuonera inafe zilipo zambiri, ndipo tikuziwa kuti titasonkhanisa zimene zija ziyachitanso encourage anzathu kuti angatithandize. Ifeyo tikufuna kuti tifike pa stage yokuti anyamata athu apeze zintchito, azimayi athu apeze chochita, kupitiriza ntchito ija ndanena yomanga zinyumba 1 million countrywide. Azimayi apase maluso skills, azipanga zinthu pakomo cottage industry. Achinyamata athu azipanga cottage industry pakomo. Kwathandizanso kupeza zinthu ngati rural transportation, njinga za moto zija tinapasa kale kupitiriza imeneyo. Komanso kutsegula a youth center in every district. Mwina tikumayichula kuti resource center kumene tingathandiza anyamata athu kuchita digitalize. Komanso pano ndayimira pano takhonza zintchito zoti achinyamata athu amene akungoyenda muno sangapeze ntchito azipita kunja kukapeza ntchito. Pa center pamenepa ndi pamene pati pakhale pa majiga poti aziphunzisana e-commerce, pamene ati aziphunzisana kupasidwa ma iPad, kuti aziphunzisana using computer and internet, kuti azipeza zintchito zakunja zija. Koma zintchito zopita kunja iwo mmene amapitira anthu kale kuteba zimenezo ife tazipeza kale ntchito zokuti anyamata athu akhuza kutuluka kukagwira ntchito kunja. Ndimafuna tisanachoke pa nkhani imeneyi Dr. Joyce Banda mutifotokozere bwinobwino kuti mfundo izi mwatchulazi zatithandizira bwanji kuti dziko lino sili kubwereka ndalama zambiri kuchokera kunja, komanso ngati boma mukukwanitsa kubweza ndalama zimenezi. Kwina kubwereka ndalama mukaonesesa akunena kuti 20 years before 2020 tinabwereka ndalama
ndipo zimene tabwereka kuyambira 2020 kuzafika pano zikuposa zaka zonse 20 zambuyozo. Zina zimangokhala leadership, zimatengera iwe amene uli mtsogoleri kuzimana kuupeza mtima. Sizoona zoti boma ingagule mmene tilili pano magalimoto 100, sizoona kuti mmene tilili pano ndalama zingakhale zikungogawidwa kwa wina aliyense. Zimene zijatita control zikhoza kuthandiza chifukwa mu 2012 ife tinalanda magalimoto aliyense anasala ndi imodzi. Austerity measures ndipo utsogoleri ndi pamene umaonekera ife umayamba kuzimana ndi iweyo. Mukayamba kusonkhanisa ndalama zimene zija zimapezeka kuti you don't need kubwereka kwina. Mukhala nazo chifukwa aliyense amene amapanga geni ngakhala azimayi akumuzi azibambo akumuzi amene akutimvesera pano imapezeka kuti ndi zolowa ndi zotuluka. Ndiye zolowa zizikhala zambiri, zotuluka zizikhala zochepa. Ngati zikuchuluka zotuluka mukungogawana tathokoza kwambiri Dr. Joyce Banda, nthawi yanu yatha. Adalitso Kabambe, timafuna tidziwe kuti inu mutasankhidwa pa 16 September lapano ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi mudzatani poonetsetsa kuti dziko lino sili kubwereka kwambiri ndalama ndipo likukwanitsa kubweza ngongole. Muli ndi mphindi ziwiri. Ngongole ndi poison mu economy ina iliyonse. Mukamabwereka ngongole makamaka mabanka adziko nkumazipititsa kuboma, ndiye kuti amakampani onse mwapha, ntchito zawo sizichitika, salemba anthu ntchito, sapanga katundu, chuma cha dziko chimagwa monga dzagwera zaka 5 izi. Komanso mukabwereka ndalama zija ndikugulira zinthu zakunja chifukwa 70% mmagulira zinthu zakunja, ndalama zakunja nazonso zimatha mdziko, ndalama imaluza mphamvu, chuma chonse cha dziko chimagwa, ndiye vuto lake. Ine kanakonda achakwera kadakhala pano atiyankhira auza Malawi nchifukwa chani mu zaka 5 abwereka 17 trillion kwacha pamene alibe choti aonetsa Malawi ndalama zozapita kuti. Ife UTM tikalamboma choyambira tidzapanga forensic audit ya 17 trillion kwacha imeneyi tilondoloze amapanga nazo chani, zinapita kuti. Mbali yanga imefuna fotokoze ife UTM tikalonso mboma ndionena kuti ifeyo tidzaonetsetsa tachepetsa kwambiri ndalama za boma, sitidzabwerekanso ku mabanki, tidzasiya ndalama za mabanki, ma pension funds nazotero, ama private sector agwiritse ntchito alimbikitsa business awo. Ifeyo tidzayikanso ndalama kwambiri kukonzanso ntchito za ulimi, ntchito za migodi, ntchito zokopa alendo, ntchito za mafakitare, ndicho linga revenue ya boma, revenue base idzakule kwambiri. Ikakula kwambiri revenue base ija tidzatha kukonza ntchito za masukulu, kukonzera misewu, kukonzera zipatala ndi zina zotero. Nde ife sitidzabwereka ndalama, tidzachepetsa kwambiri ndalama zisizabwereka, mamwe tidzabweza ndalama zija, ndi mmene tingathe kukonzera chuma chathu cha dziko lino. Ndiye pongobwerera mmene munafotokozera mfundo zanu poyambirira munakamba kuti muzayika 500 billion, munachita ma 500 billion angapo mu ntchito zosiyanasiyana. Apa mukuti simuzabwereka kwambiri ndalama. The first 100 days timafuna mutiuze kuti ndalama zimenezi mukuzitchulapa ma 5 billion kupita ku nthambi zosiyanasiyana za migodi muzazitenga kuti. Monga ine ndakhalapo budget director wa dziko lino, komanso monga ndakhalapo governor wa Reserve Bank ya Malawi, timati zero budgeting, zero based budget. Budget ya dziko ndizayiphwasulanso nkuyambiranso. Budget line yoyambirira ndiyoyika 100 billion kwacha ku console iliyonse ya dziko lino. Budget ya chiwiri 500 billion kwacha ku agriculture. Budget ya chitatu 500 billion kwacha ku migodi. Budget ya chinayi 500 billion kwacha ku mafakitare. Budget ya chisanu 500 billion kwacha kuzokopa alendo. Tikatero zina zonse zabwera patsogolopo. IMRA pano amatolera pafupifupi 4 trillion kwacha. Mukatenga zimene nazo it's about 4.9 trillion kwacha. Komano budget ya chaka chino it's about 8.2 trillion kwacha. Budget yathu it's balanced, yokwana bwino, investment oriented, yoti zathandiza dziko lino ipite patsogolo much better. Tathokoza kwambiri. Tibwerenso kwa inu posachedwa apa atupere muluzi, timafuna tidziwe kuti muzatani poonetsetsa kuti dziko lino sili kubwereka ndalama zambiri kuchokera kunja komanso mukwanitsa kubweza ngongole zimenezi. Ndikoza kunena kuti sili kudziwa state ya economy amene titenge boma pa 16 September tipeza kuti ndalama kulibe.
mwakamba kuti 20 trillion. 20 trillion, half of that external debt. Inayo domestic debt. Komanso public debt yathu ndrama za ngongole zathuzi. Zapangisa kuti pachingereza mati debt to GDP ratio ifika about 88%, almost 90%. Zikutanthauza kuti chuma chathu chasokonekera, that is almost debt distress. Nde choyambirira mene ife tichite takhala ndi business first plan, chifukwa tikudziwa kuti pakali pano even the donor assistance amene watithandiza ndalama ochokera kunja achepesa chaka chino ndi half 50%. Pali gap. Paliso gap ina yayikulu imene ikudza trade deficit yathu. Ndalama imene timagwirisira ntchito kuti titenge katundu kunja ndi 3.2 billion kwa chaka. Tikupanga mdziko muno 1 billion yokha. Pali deficit ya 2.2 billion. Kodi ndalama zimene zizichokera kuti. Ndiye chifukwa chake choyambirira ndikuonetsetsa kuti one, confidence. International confidence, investor confidence. Akhale ndi chikhulupiriro ndi mtsogoleri amene akubwera. Pakhale mtsogoleri amene alibe mbiri yakatangale, pabwere boma imene ionetsetse kuti ikuthetsa kandangale, chifukwa chimene chaononga kwambiri ndi confidence yathu mdziko muno. Chinthu china chimene tichite ndi kupanga plan kunena kuti ndalama zimene zichokera kunja, zimene tiyenera kubweretsa kuti chiyendetse chuma chiyenera kuchokera ku private sector, business first. Madonors athu akunena kuti iwo afika no kumapeto kuti azithandiza chizithandizo. Ndikuti ifeyo focus yathu ni investment, innovation and trade. Focus yathu ikala business, and business imakonda predictability, business imakonda environment yabwino, ndotsogolero wabwino. The first thing we're going to do ni kubweretsa confidence. Chabwino. Nafuna tilowere ku nkhani ina yokhudzana ndi zachuma yomweyi, koma kutsatira zimene anthu ena akhala kukamba okhudzana ndi mabungwe aja a IMF ndi World Bank amene akhala akutithandiza munjira zosiyanasiyana kwa zaka zambiri, koma anthu ena akhala akudandaula komanso kudzudzula kunena kuti mabungwe amenewa mfundo zawo si zabwino makamaka ku mayiko ngati athu osauka kwambiri, third world countries kuphatikizapo lino la Malawi, akuti mfundo zawo kuti they are neoliberal economic policies. Ndipo ena akhala akunena kuti akuluakulu bwanji tithane nazo tisiyane nawo amenewa a IMF, a World Bank, tizichita zinthu munjira ina. Poyamba ndinafuna ndingomva maganizo anu just for 30 seconds kuti mukuganiza bwanji pa maganizo amenewa. Tiyamba kumeneko ndinuyo Amuluzi, kenako Dr. Kabambe, kenako Dr. Banda. Mwachidule chabe kaye kuti inuyo maganizo anu ndi otani pa nkhani zimenezi. 30 seconds. Mene zililimu pakali pano IMF program palibe, World Bank nayonso sikupereka ndalama amene kuzamadikira IMF. IMF ndi mene imapeleka signal to international lenders. Koma pamene tili be IMF pakali pano economy yathu ikuyenda bwanji? Sizikuyenda. Kutanthauza kuti taonetsa poyera kuti sitingathe kuyendesa patoka pakali pano. Pafunika kuchitika zinthu zina kuti tisafike stage kuti sitikufunanso IMF kapena international IMF ndi World Bank. We have no choice. Chabwino. Dr. Kabambe, 30 seconds. Ine ndagwira ndi IMF kwa zaka 25 zanga za public life. IMF amakhala ngati dokotala amene akuwuza kuti iweyo uli ndi BP, mafuta BP, ndiye usadye nyama. Ukamadya nyama amatha kukusiya kuti zikusokonekere. IMF are there to help mamaiko ona osadzikula pansi akhale ndondomeko zoyenera zoyendetsera chuma. IMF ndofunikira kwambiri kuno kudziko la Malawi. Dr. Banda, 30 seconds. Sizingatheke kuti IMF ndi World Bank tisagwire nawo ntchito. Ifeyo maganizo athu ndionena kuti manifesto yathu yatinanena kuti taigawa pawiri. Kwina kuli migodi, kuli magesi, kuli ulimi, kuli tourism and private sector development. Zimene ziyakuti zitheke kuti tisunthe zifike poti pangira ndalama zokwanira kuyendesera dziko lino bweza ngongole. Palibe njira ina koma kugwira ntchito ndi IMF ndi World Bank poyenda chitsogolo kukhonza paja pana sokonekera paja. Tsopano tibwereranso kwa atupere Muluzi, mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwaniritsa mfundo za IMF ndi World Bank? Mwina anthu ena akumaganiza zoti IMF ndi World Bank sikutithandiza fa kuona kuti kuyambira pamene tinayamba kugwira ntchito ndi mabungwe amenewa miyoyo ya Malawi ikungopita akuvutikabe komanso chuma chikuoneka kuti sichikusuntha kwenikweni. Kusonyeza kuti pali china chake chimene chikuyenera kuchitika. Ndiye ndikupatsani tsopano 2 minutes kuti mulongosole mmene mungadzaonetsere kuti IMF ndi World Bank mwanena kuti silingasiye kugwira nayo ntchito, komabe anthu akuvutika miyoyo yawo sikusintha
titani kuti zinthu zonsezi ziziyenda bwino mu dziko muno. 2 minutes. Ndikudziwa kuti ena maganizo kuti mavuto amene tikuwapezawa akuchokera chifukwa cha IMF kapena World Bank. Koma mavuto amene wakubera chifukwa cha utsogoleri wathu amene tikuyendetsera chuma chathu. Ndikudziwanso kuti pakakhala ma reforms amathaso kupweteka anthu akumudzi. Ndiye chifukwa chake mu business first plan yathu ya 100 days pamene tupanga reform tayikaso ndondomeko kuti titeteze anthu athu m'midzimu kuti akhale ndi chakudya, akhale ndi fetereza. Mukudziwa kuti nthawi yathu ya UDF magawo fetereza ndi mbewu ulere ngati starter pack, ife tifuna tibwezerese starter pack imeneyo kuteteza miyoyo ya anthu m'midzimu. Chifukwa ma reforms yes nzoona akabwera ma reforms amapanga effect anthu amakamaka anthu osowa akumudzi. Koma mene zafika mdziko muno poverty level yathu yafika 80%. Umphawi walowa kwambiri midzimu. Zinthu zizigwina chuma chasokonekera. Zambiri sizikuoneka pano koma ndikhulupirira kuti miyezi ikubwerayi ndi pamene mudziwe kuti chuma chasokonekeratu. Fake tunena kuti payenera ndithu pakhale ndondomeko zobweretsa confidence, chikhulupiriro makamaka ma international partners athu ngati IMF, World Bank ndi ma lenders ena. Chinaso pafunika confidence private sector. Chifukwa tikudziwa kuti maiko amene amatithandiza ndalama akuchepetsa chithandizo. Chaka chino ndafotokoza kuti half ya ndalama imene amathandiza dziko la Malawi sipitirira. Kutanthauza kuti we now need to look at private sector ngati area yobweretsa growth, kubweretsa ntchito komanso kuti chuma chathu chipite patsogolo. And private sector imafuna confidence, imafuna predictability. Njiraso ina to boost the economy, tupanga innovate komanso ndi miyala critical minerals ndifotokozabe ifika nthawi kuti imene tikudziwa kuti ikhozobweretsa ndalama kuti zilowe muno mwansanga. 30 seconds kwa inuyo Muluzi, ndibwerekere chitsanzo imene anapereka Dr. Kabambe kuti mabungwe awo ali ngati dokotala amene amakuwuza kuti ukapitiriza kudya nyama iyi ufa nayo chifukwa ndi imene ikudwetsa matendawo. Now IMF ndi World Bank zakhala kuno ku Malawi nthawi yonse zakhala zikutiuza panganizi ife tikudyabe nyama imene dokotala chakutiletsayo. Ndiye ndikufuna kuti in 30 seconds mudzachita chiyani kuti ino tiyambe kutsatira zimene dokotalayo akutiuzazo chifukwa clearly zimenezo zakhala zisakuchitika. In 30 seconds. Yeah, funika utsogoleri, it's about leadership. And nitokoze kuti I was able to Honorable President Joyce Banda anapanga point economic planning minister. I was very happy to work with her. Entire manager ngati economic planning team. Iwo entire manager tinagwira ntchito limodzi. Ndizoteka nditu zimafunika utsogoleri. It's about decisive leadership, making decisions early. And my decisions amene ayenera kuti atsatiridwe. Chabwino. Tibwere kwa Dr. Kabambe funso ndilo mwelija in 2 minutes mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwanitsanso mfundo za IMF ndi World Bank. Ndiperekeso chitsanzo china chonena kuti IMF ali ngati dokotala amene akumuuza munthu ali ndi vuto la liver, mowa ukumwawu ukuononga liver yako ufa. Ndiye ifeyo pakati posepa takhala anthu osamva utsogoleri wosamva. Kuyambira 1994 pamene ndalama yathu inali 1 kwacha equals $1. Tikadakhala timamvera uphungu wa IMF bwino bwezi ndalama yathu idakalibe 1 kwacha $20 mpaka na lero yafika 1 kwacha equals 1,700 kwacha equals 5,000 kwacha black market. Kusamva liver yathu yaonongeka tikufa. Amazunzika zikatero ndi anthu osaukawo. Lero tikunena kuti 75% ya Malawi ngosauka. Chaka ndi chaka tikusowa zakudya. Fetereza uja nali pa 6 kwacha 994. Fetereza uja lero wafika 158,000 kwacha. Anthu akanika kugula fetereza. Chimanga timagula bwino bwino 1994. Lero chimanga sitingati kugula. Mavuto okaoka ukapanda kumvera dokotala. Zotsatira zake ndi zimene zikusamva azitsogoleri athu ndi mavuto athu. Tikupweteka nazo anthu. Tikufunika chumachi tichikonzenso bwino timvere uphungu wa IMF unena kuti simungathe kumangokhala moyo mangokhalira katapira mufa nazo ndi katapirazo. Tafikano pa stage imeneyo Amalawi tavutika kuopsa. Tikufunika tiyambirenso kukonza chuma chathu titsate discipline. Kodi tikupeza ndalama zingati, tingagwisa ntchito ndalama zingati, tingachepetse bwanji ngongole zathuzi, tingayike bwanji ma business ena kuti atithandize kubwisa ndalama zambiri, chuma chathu n'umoyo wathu pili patsogolo, anthu apeze ntchito, umoyo wa Malawi bwino. Imeneyo ndi ndondomeko yofunikira kwambiri. 30 seconds to you Dr. Kabambe. Mwatsindika kuti kusamva
koma pamene sindikupetsa ndi pakuti kusamva kumene kutidza kuthetsa bwanji chifukwa clearly anthu akhala akuchita kusamverako ndipo tafika pamene tili pano. Muluzi anena kuti utsogoleri sindikudziwa ngati inu mungaunikirepo pa nkhani imeneyi kuti tidzatani kuti kusamvako kudzathe. Anthu akamatiuza kuti tasiyani izi ngati dziko tizichitadi, andi inuyo mwakhalako mboma kugwira ntchito m'maudindo osiyanasiyana ndikuti mwakhala kufupi ndi mfundo zimene zimapangidwazo, ndipo mukudziwa chifukwa imene chimapangisa kuti anthu asamamve mabungwe ngati amenewa akamatiuza kuti chitani izi tidzatani. 30 seconds. Ndine example hapa ya Her Excellency Dr. Joyce Banda adamvera ulangizi andi zinthu zinamba kukonzeka zimene zimaonongeka. Anthu akakhala ndi leadership imene ifuna imvere malangizo zinthu zikhala bwinobwino. Ku China adanena kuti sitifuna IMF koma tipanga zolondola. We don't need somebody to tell us usamwemwe mowa ine sinimwa mwa ndoyipa. Ife tikakhala ndi tsogolo odziwa zochitikazo akuchita zoyenerazo chuma chathu ndi dziko lathu lipita patsogolo tisankhe chaka chino atsogoleri otakhoza panga zolondola. Zimwambiri Dr. Joyce Banda, 2 minutes kwa inu. Funso ndi lomwe licha. Lodi bwanji. Mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwaniritsa mfundo za IMF ndi World Bank? Tiyambire pamenepo. Ine pamene ndinkakhala president 2012 IMF atachoka muziko muno atanyanyala mena nenena Dr. Kabambi ndipo chuma cha dziko lino chitakwera ndi 3.5%. Anthu akugona filling station chakudya palibe. Pamene nabwera ine pozindikira kuti ndi chifukwa chakuti tinasemphana ndi IMF ndinapanga ulendo kukakhala nawo IMF ndikuwauza kuti zimene akufuna kuti ife tipange andiuze. Atandiuza zimenezo ndinaesesanso kuchita chotheka kuti pamene tikuchita implement zimene anena IMF pakhale cushion tipeze ndalama zina zoti anthu m'mizimu asazindikire ndipo asadandaule. China chimene chimativuta atsogoleri ndikusachita engage anthu amalawi. Muyenera kuwauza Malawi ajaziziwa kuti ifeyo tikudusa apapa akapanga izi ndi izi zitheka. Ndiye ku IMF kuchata ndiuza zoti tichite titachita ndikupeza ndalama zochita cushion kuti anthu asapotike. Imene tikuinena kuti cash for work imene tayilemba sopano program yathu tinaichita so implement that time. Ndiye kuti ku anthu akugwira maganyu ife tikuchita reform. Ndipo the economic recovery plan imene tinachita implement 2012 poichita draw tinachita include it was an all inclusive plan yoti tinakhala ndi mafumu civil society aboma ndi aliyense kuti plan ija anthu amvesese kuti ndi yawo. Ndiye zimene akunena apa mena nene Dr. Kabambe zimafunika kumvera zimene akufuna anthu aja ndiye zimatheka. Ndipo chama cha dziko lino chinazakwera ndi 6.2% by 2013 posatira zimene ananena IMF. So it's not all doom. Zimatheka kukhala apo zina zoti mukamvera mukagwira bwinobwino iwenso ukasamalira kukhala decisive ngati tsogoleri mmene anenerazi chimwene angawa zimazathekadi kutembenuza chuma cha dziko. Tikupitirira nkhani ya zachuma. Ndisanabwere ku funso lina ndimafuna ndifunseko funso pa nkhani yomweyi. Funso limeneli lipita kwa inu atupere Muluzi. Mwakamba zokuti vuto si IMF koma utsogoleri. Taonapo mbuyomu kuti ndalama yakwasha inagwesedwa ndi 44%. Pano tukamba pano amalawi akumva ululu. Timafuna mutiyankhe mwachindunji komanso momveka bwino kuti inu vuto mukuliona kuti ndi chani kuti amalawi azivutikabe mpaka lero chifukwa cha utsogoleri osamvera IMF, komanso vuto kwenikweni lili pati kuti amalawi azipitira kuvutika pakadali pano ndi 44%. Ndifotokoze motere chifukwa cha history. UDF mene imatenga boma inasiya boma 2004 kwacha inali 110 kwacha to the dollar. Panopa kwacha yomweyo ndi 4,400 to the dollar. Utanda uzodiza sokonekera di mu period imene nthawi imene kusokonekeratu chifukwa one situpanga generate exports income ndrama wazakunja from exports tudalira kwambiri kubwereka chifukwa ndawakamba kuti ngati panopa deficit yathu ndi 2.2 billion tupanga timafunika 3.2 billion kuti ndrama za kutibwese katundu chokera kunja kani mankhwala mafuta magali moto nepali deficit imene. Now the problem vuto imene lilipo ndi lack of confidence chimene chaononga kwambiri. One not making sure kuti tikulisira ndrama zathu moyenerera austerity.
2 tungoononga ndalama kumayenda kumagula zinthu zosayenera. The other nkhani ya Katangale ndi imene yaononga mbiri ya dziko lino makamaka so kuma iko amene amatithandiza ndalama. Ndi chifukwa chake tikudziwa kuti pakali pano pali ndithu gap yayikulu pamene tiyenda kulongosola kuti ndalama zichokera kuti pamene half za ndalama za madona zathu zachoka. Tikudziwanso kuti so paliso gap yayikulu pa ndalama zimene tiyenda kutolera kuti tiyendetse chuma chathu cha dziko lino. Ndiye ndikukhulupirira kuti vuto lalikulu ndi mismanagement, utsogoleri amene sukudziwa bwinobwino, ilibe plan bwinobwino kuyendetsa chuma, kuonetsetsa kuti chuma chikupita patsogolo, ndalama zikubwera, and chuma chipite patsogolo ndi private sector. Private sector ndi imene imabweretsa chuma, ndi imene imapanga chuma. Private sector ndi imene so imalemba ntchito. Ndi ma policies amene akufunika ndotumiki zikufunika ndikuonetsetsa kuti where the pro private sector and pro business. Tathokoza kwambiri. Tipite pa nkhani ina, tidakali pa nkhani za chumapo. Boma lanu lidzatani posintha chuma cha dziko lino kuchoka pongodalira ulimi ndi kulimbikitsa ntchito za mafakitale mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063 mmene tinafotokozera muja kuti dziko lino kwambiri limadalira chuma chake pa nkhani za ulimi. Dr. Joyce Banda. Mu 2012 titakumana kumanguchi tinachita draw economic recovery plan. Ndipo mapulani ambiri amaboma ena akubera so that economic recovery plan. Mmene muja munali ma sector 5 amene tinasankha migodi, ulimi, magesi, tourism, komanso misewu. Ndiye ife aboma yathu tinapanga kauniuni muziko lino kuti tiziwe kuti kodi pansi pali chani. What do we have in terms of natural resources, how much, where. Ndiye ife tabizindikira panopo. Ndinali ndi meeting last week ndi World Bank pamene amandiuza kuti mukuzindikira kuti ndinu anthu olemera kwambiri. Tili ndi chuma chambiri chokuti titakhala kuti ndi usogoleri otheka wa serious, decisive, aggressive, kuganizira anthu mwafunsafunso inuyo kuti anthu akuvutika kwambiri. Koma we don't need to suffer chifukwa sife osauka yayi. Ndiye kuchita exploit zathu, miyala yathu, migodi yathu, tikoza kutembenuza chuma cha dziko lino pa nthawi yochepa. Koma in the meantime, zisanafike zimenezo, mwadandaula kuti anthu akuvutika, tipeze njira zokuti anthu apeze ndalama m'makomo mwawo. Ndiye ndiziyandane na zija, za cash transfer zija, ziyandane na zija, zomanga nyumba m'mizimu anthu kumapanga magayi, kumamangirana zinyumba, ziyandane na zija, zosonkhanitsa chimanga kwa gaira anthu. Kuti pakali pano, pamene moto ukuyaka chonchi, tikutembenuza chuma chija, moto uzime. Komanso zimafunikira kuti nthawi ngati imeneyi tipeze njira zosisira mitengo ya katundu amene akugula anthu. Ndizosavuta. Pali njira zoti tikoza kuchita kuti mitengo itsike. Chifukwa ndiye vuto lili kunjako kwambiri ndi lack of access to basic needs. Tathokoza kwambiri Dr. Joyce Banda. Dr. Kabambe, boma lanu lidzatani posintha chuma cha dziko lino pongodalira ulimi chabe koma polimbikitsa ntchito za mafakitale molingana ndi masomphenya a Malawi 2063 muli ndi mphindi ziwiri. Leya Amalawi tinanena kuzimvera chisoni chifukwa kuti tidalire ulimi, chimanga, foja, tea ndi sugar zidayamba ndi anyamata ena ake 200 years ago. Anabwera kumangalande kumalawi kuno ataona nthakati yabwino. Nthawi imeneyo anthu kumangalandeko akusuta zimafoja zazikulu zimasigazi, mapipes. Anapanga business model tikalime foja ku Malawi. Anthu achamata kumasuta foja uja amamwati tikalime tea ndi sugar ku Malawi. 200 years ago anthu olima mafamu estate tapatse azilima chimanga. Ndime kunabwerera business model ya dziko linolo imene mati GDP yathu. 200 years later mpaka napano tinatsegula University of Malawi anthu aphunzira mbirimbiri tidakali stuck to a business model ya 200 years ago. Tizimvere chisoni. My experts, my engineers ndi tonse taphunzira afe timayenera lisinthe dziko lino
to move away kudalira ulimi wa khasu, mvula ndi climate changes mzavuta kwambiri. Timayenera tiganize mwanzeru tipite chitsogolo. Chaka chino tikuyenera kusintha kaganizidwe chifukwa ti sugar ndi zinazi anthu akuti safuna sugar, akudala matenda a sugar, akuti kuli mavuto afodya sakudzifunanso. Tipeze zinthu kunjako zimene akuzifuna pakali pano. Ife UTM mwina ndi chipani chokhacho manifesto yathu tanena tidzayika 500 billion kwacha migodi, titsegule migodi 10 muzaka 5 zoyambirira, tidzayika 500 billion kwacha ya kumafakitare. Chilichonse timapanga import, tipeze equipment tizipanga momuno dziko lathu achinyamata alembedwe ntchito. Tiyike 500 billion kwacha ku ntchito zokopa alendo, chaka ndi chaka tidzakonza konse kukopa alendo, tidzatukula dziko lathu. Tiyike 500 billion kwacha ku ntchito zokonza za ulimizo, tidzaukonza kuti apita kumalima zina osangolidalira tea, sugar ndi zina zotero. Tathokoza kwambiri Dr. Kabambe. Tidakali pa inu Dr. Kabambe ndikupasani 30 seconds kuti muyankhe funso ili. Mwakamba ndithu nkhani yabwino kuti muzayika ndalama pa ntchito za migodi zaka 5 zoyambirira. Koma anthu andale mwina mmabwera pa podium chonchi ndikutifotokozera nkhani imene ya mafakitale motere mmene mwafotokozeramo. Koma mwalowa mboma tikuona nkhani zina zimenezo sizikuchitika. Inu mukadzasankhidwa pa 16 September pano, ngati mutasankhidwa muzatani kuti izi mfundo mukutchula za mafakitale zoyika ndalama ku migodi zakwaniritsidwa ndipo zachitika? Leya nakhalapo budget director ndanena kuti tikangolowa mboma choyambirira within 100 days tidzapanga budget yathu koyambirira, tidzapanga mati zero based budgeting, tidzayiphwasula budget oseija ndikuyambiranso. Tiyike za kumakhansolo, tiyike za kumigodi, za kumafakitare, tiyike zokopa alendo. 4.9 trillion yoyambirira yatha. Tinato tidzabwere pamwamba, tidzaonesa pochita zimenezo popanga budget yathu. Zikomo kwambiri. Pafunso lomweli atupere muluzi boma lanu lizatani poonetsetsa kuti sitikungodalira ulimi chabe koma tikulimbikitsa nkhani zina za mafakitale molingana ndi masomphenya Malawi 2063 muli ndi mphindi ziwiri. Mene zinthu zakhala pano zili pano pa chuma chathu sichikuyenda. Sitikudziwa kuti ndalama zichokera kuti. Mfake tunena kuti tikamangonena kuti zapanga chakuti osadziwa kuti ndalama zichokera kuti ndekuti pena pache sitikukamba chilungamo. Tiyenera ndithu kupeza ndondomeko kuti ndalama zilowe mdziko muno kuti zipange invest ma sectors ngati za ulimi, za migodi, zokopa alendo, tourism. Kuti ndalama zimenezo zikuchokera kuti. Komanso za magetsi. Pakufunika kukhazikitsa ndondomeko zobweretsa ndalama zibwere mdziko muno. Ndiye chifukwa chake tikudziwa kuti njira imodzi yobweretsa ndalama ndi business investors, ndalama zibwere muno. Komanso njira ina ndikuonetsetsa kuti tikuyika ndondomeko zabwino kuti chikhulupiriro muchuma chathu chibwerere makamaka international confidence. Our partners athu adziko lino. Ife IUDF tikunena kuti tikudziwa nthawi ino ndi ina ndi achinyamata palino kachitidwe katsopano digitization. Tikudziwa kuti tili makina atsopano amene tikozobweretsa ndalama mdziko muno. Mfake tikunena kuti tibweretsa maganizo atsopano opanga sovereign wealth fund. Thumba la ndalama timati sovereign wealth fund. Imene yoyo ikhoza ndithu kukopa investment kuti bwere muno. Those investments ipangidwe invest in the various sectors, leveraging on critical minerals. Izi ndi zimene takhala tukambirana ndi anthu internationally. Koma chiwambirira kuti izi zitheke ndionetsetsa kuti tapanga stabilize economy yathu kwacha yabwerera muchimache komanso pali international confidence imene amadana ma investors nkhani yakatangale. Komanso kuonetsetsa kuti palibe ndondomeko, tikhazikitse ndondomeko ngati za taxation ndi environment yabwino yopanga attract foreign capital, ndalama zibwere mdziko muno. Ndi njira imodzi imene tikozipititsa chuma chathu patsogolo. Tathokoza kwambiri atupere muluzi. Zikomo kwambiri. Tiyamba tapumira mtsutso wathu chifukwa choti ndondomeko ya mtsutso wathu ndiye kuti ticheza kwa mphindi zingapo nkupumira kwa 5 minutes. Tibweranso kudzacheza kwa mphindi zingapo nkupuma kwa 5 minutes. Kana kuti bweranso kudzamalizitsa mtsutso wathu. Tikumbutsane kuti tikukambirana nkhani za chuma, ulamuliro wabwino, good governance, komanso